Wo sin die Aufgaben? Gunok, ja gut, der is dot. Was kann denn schon groß passieren? Gell, dann, ich glaab, des könne mer erst emol vergessen. Weitermacht, wird das nie was. Silden. Ich glaab, mir gehn nach Silden, ha? Der Jäger zur Mühle. Na bloß auf mit der Scheiße. Jetzt pass mol uff. Jetzt brauch ich meine Rune. Klar. Warum nicht? Ab nach Silden. In Geldern hammer deutlich verschissen. Jäger zur Mühle. Wo werd denn die sei, ha? Ja, meint die eine richtige Mühle oder weiß ich net. Oh. Ja, schaut schon. Ja, wart emol. Hab ich denn? Weg das. Jetzt, wenn ich wieder den mach. Er schloft da. Weil mer grad da sin. Unmöglich. Ach so, des kann ich eh net. Na gut. Ich hab den Feuerkelch. Ja, hat des einer gesehen, ha? Zumindest meckert noch keiner. Brennholz. Oh Gott, des muss ich da aa noch mitbringen. Scheiße. Dann wart emol. Die Felllieferung. Hab ich die schon mitgenommen? Glaab net, gell? Ich muss zugeben, heit bin ich e bissel durch den Wind. Die Hälfte vergiss ich. Ich flitz emol schnell um. Wie schaut's denn aus mit Aufstieg? Oh. Des dauert noch e bissel. Und ich bin echt am Überlegen, ob ich mir net unermüdliches Laufen beibringen lass. Des war durchaus sehr hilfreich. Felllieferung. Welche denn? Kiste mit Fellen, oh. Nemm mer mit. Wie viel hat er gesagt? Waren des vier Stück? Jetzt hammer sechs, oder? Des is die siebte. Und da hammer Nummer 8. Nochmal nachlesen. Bring die Felllieferung zur Jäger zur Mühle. Der Jäger zur Mühle. Acht Kisten. Bring sie zur Mühle nach Silden. Ja, gut. Nach Silden. Des heißt, die Mühle muss in Silden sei. Und hopp. Wow, schön. Der Zirkusakrobat. Eine Mühle. Wahrscheinlich net im Sklavenviertel, ha? Wird woanders sei. Des is die Arena. Ja, sag's emol, Burm. Wo is denn die Mühle? Quartier. Oh, wo is denn des einer? Des is a Toter, ha? Was ist los? Ermac. Müde? Was ist los? Was willst du? Hast du nichts zu tun? Ich bin Wache. Aber meine Hellebarde ist verschwunden. Ohne Hellebarde keine Wache. So einfach ist das. Oh Gott, jetzt muss ich diesem Deppen die Hellebarde suche. Weil ich sonst nix zum tun hab. Ein besonders herrlicher Tag, findest du nicht? Du bist Assassine? Richtig. Mein Name ist Quadir. Und mit wem habe ich das Vergnügen? Ich bin neu hier. So, dann weißt du sicher auch nicht, wie es hier läuft. Hm? Macht nichts. Ich werde mich schon um dich kümmern, mein Freund. Oh, er kümmert sich um uns. Was machst du hier? Ich bin Beschaffer von wertvollen Arbeitskräften, mein Freund. Du bist Sklavenjäger. Ein garstiges Wort für diese verantwortungsvolle Aufgabe, findest du nicht? Ich will dir bei deiner Sklavenjagd helfen. Sehr schön, mein Freund. Ich habe gerade erfahren, dass sich im Westen eine Gruppe Holzfäller herumtreibt. Das sind starke Burschen. Wenigstens einen von ihnen solltest du dir schnappen. Sklaven für Silden. Die hammer schon. Kümmerst du dich auch um entlaufene Sklaven? Hier in Silden sind die Söldner dafür verantwortlich zu erhalten, was ich ihnen bringe. Wobei, die Holzfäller könnten wieder andere sein, oder? Was habe ich davon, wenn ich für dich einen Holzfäller versklave? Du wirst schon nicht leer ausgehen, mein Freund. Zeig mir deine Ware. Krummschwert, oh. Schau dir diesen Säbel da. Assassinenbogen, den brauch ich nicht. Benötigte Stärke 170, Klingenschaden 85. Und wir haben das Ding. Ja gut, es ist nicht besser. Also brauchen wir's auch nicht. Im Westen, sagt er, sind Holzfäller. Was denn für Holzfäller? Da spinnt der, ha? Jetzt bringen wir auf jeden Fall erst einmal die Sklaven. Die warten vor den Toren von Silden. Da sind sie. Ich bring dich weg. Gut. Genau. Dann darfst du wieder arbeiten. Ich bring dich weg. Gut. Ja gut, es sind grad noch zwei, gell? Drei haben wir da erschlagen. Wer ist das? Bade? Kenn ich den schon? Hast du nichts zu tun? Ach so, der meckert grad. Gahdok. Gehörst du hier zur Mühle? Ich gehöre nirgendwo hin, Kleiner. Seit ich nicht mehr als Schmied arbeiten kann, finde ich mich nicht mehr zurecht. Was ist dein Problem? Ich habe meinen geliebten Schmiedehammer verlegt. Glaubst du, ich weiß noch, wo ich das Mistding gelassen habe? Wenn du meinen Schmiedehammer siehst, dann bringst du ihn mir. Ist das klar? Jetzt muss ich auch noch einen Schmiedehammer suchen. Wo bist du denn in letzter Zeit gewesen? Ich war in der Stadtschmiede in Silden und habe ein bisschen in der Arena gekämpft. Irgendwo da muss ich den Hammer verloren haben. Verstehe. Ja, gut. Ich schau, was ich tun kann. Da hinten ist der Assassine. Was kann denn schon groß passieren? Ja, sag mal, Kumpel. Brauchst du jetzt die Sklaven oder brauchst du das nicht? Warte hier. Sicher. Werd ich bald wahnsinnig. Warte hier. Sicher. Ja, gut. Scheinbar mag er die nicht. Warum auch immer. Scheiß drauf. Und das da ist scheinbar die Mühle, ja? Schaut aber nicht so aus. Doch, tatsächlich, schön. Eine Wassermühle. Ich habe hier Brennholz. Alles klar. Gib her. Am besten, du holst auch noch den Rest. 10 Stapel brauche ich. 10 Stapel braucht er, ja gut. Ich habe hier Felle von den Jägern. Gut. Her damit. Hier ist das Gold dafür. 1500 Goldmünzen. Bring das Gold den Jägern. Aber trödel nicht damit herum. Sonst werden sie sauer. Wow, 1500 Gold. Ist das hier eine Mühle? Es war mal eine. Doch seit die Orks hier sind, wird sie als Lagerhalle genutzt. Was wird hier gelagert? Brennholz, Fisch und Felle. Silden versorgt die ganze Umgebung damit. Was machst du hier? Ich bin hier der Lagerwart. Mein Name ist Giles. Ich stelle die Waren zusammen, die mit den Karawanen in die umliegenden Städte geliefert werden. Brauchst du noch was? Wenn du abreisefertige Güter findest, dann bring sie mir. Wenn die nächste Karawane kommt, muss ich gerüstet sein. Woher soll ich dir die Fische holen? Von den Fischern am Fluss. Man hat mir acht Fässer versprochen. Oh Gott, acht Fässer Fische. Zudem brauch ich noch fünf Stapel Holz. Ja, pass mer uff. Das mit dem Holz hammer gleich. Glaub ich zumindest. Und zwar hab ich das Holz irgendwo da hinten gefunden. Wart einmal. Brennholz. Einen Stapel hammer schon. Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Vier Stück brauch ich noch. Da is nix. Oder hammer da heraus noch was? Eine Axt. Die kann der schenken. Moment. Nein, da is nix. Kein Brennholz. Ja, wart einmal. Da war doch was. Dein Bruder Anok kann dir nicht helfen. Verdammt. Ich weiß gar nicht, wie ich das alles alleine schaffen soll. Na ja, trotzdem danke für deine Hilfe. Die Orks wissen, dass ihr die Sklaven befreit habt. Verdammt. Umso wichtiger ist es, dass wir endlich losschlagen. Danke für die Information. Oh, Level Up. Jawohl. Das is schneller gegangen als gedacht, gell? Kumpel, ich such Holz. Ah, da, seht das. Is das Holz? Schleifstein. Kein Holz, ha? Zumindest kann ich's nicht mitnehmen. Scheiße. Da is der Kumpel. Ja, weiß der noch was? Weiß nix. Den muss ich grad umbringen, gell? Da komm ich nicht rein. Halt! Keinen Schritt weiter! Halt! Keinen Schritt weiter! Ja, Kumpel, scheiß dich nicht ab. Hör bloß auf. Möchte nicht rein. Genug, wie es ist. Ich such grad Holz. Also irgendwo. Und en Schmiedehammer. Ja, wart einmal. Vielleicht hab ich ja Glück. Was is denn das da? Kein Schmiedehammer da. Wer is das? Jarol. Kardoks Hammer, ja, schau, da is er. Da hammer ihn doch. Was ist los? Nix los, Kumpel. Ach so, der weiß eh nix. Ja gut. Gehn mer weiter. Den Hammer hammer schon mal. Das is ziemlich schnell gegangen. Morgentau. Jarok. Waffenbündel. Krieg ich das? Schon, gell? Ja gut. Die Herrschaften haben nix zum Sagen. Auf jeden Fall hab ich den Hammer. Das heißt, den bring ich ihm gleich mal. Und der Typ war, Moment. Der war irgendwo da hinten. Scheiße, da komm ich nicht runter. Ich glaub, in der heutigen Aufnahme sind wir nicht besonders weit gekommen, ha? Das hat uns gerade noch gefehlt. Zumindest kommt mir das so vor. Ich find kein Holz mehr. Sonnenkraut.